Tini August tal ni salbroima sal, saltheh wo BJP 32 Matabari Mondol Dataram Shokti Kendro wo Dataram Bazar wo keha joining program khathoi yag ha. Abo joining program wo 67 voters CPIM akhe tre juda juda party no yakar ye BJP join khe ha. BJP yo kta phainai rao no yachaoh ye lasao ha BJP State President akhe local MLA Abhishek Debroy. Kautma thunnai rao no kau sakhouh khnari ha BJP State President Abhishek Debroy. BJP, Tipra Motha, IPFT, Jut Sorkar, Alliance Government, taoh wo joto Tiprasa, Tiprasa ya, hathái tongnai, harong tongnai, joto ni bo panda wo development ni samung tang ye tong ou, are mi joto bo mthoh no tre no phaing kari naima joto no kabo khlai ye kautma sakhouh ha President Abhishek Debroy. আমাদের এখন আরো 20 দিন বৃদ্ধি করা হয়েছে। তো এরকমভাবে এবং 219 রকমের কাজ আপনি গ্রামীণ এলাকাতে আরো করতে পারবেন। তো এটাকে নিয়ে একটা র‍্যালি প্লাস সভা সেখানে হচ্ছে, সেখানে আমি ছিলাম। তো আজকে এখানে আমি এসেছি দাতারামে। এডিসি ইলেকশনে আমাদের যারা নির্দল দাঁড়িয়েছিল এবং কাঁঠাল চিহ্নে নির্দল দাঁড়িয়েছে, তো রুকেঞ্জ রিয়াংয়ের নেতৃত্বে ওই নির্দল থেকে সমস্ত প্রায় 1000-এর উপর ভোট তারা পায়। তো তারা এখন ভারতীয় জনতা পার্টিতে নির্দল থেকে আজকে যোগদান করবে। পাশাপাশি আরও সিপিএম থেকেও কিছু সমর্থক আছে যারা আজকে এখানে যোগদান করবে দাতারামে। আপনাদের মাধ্যমে আমি কিছুদিন আগে দেখতে পাই যে মেইন রোডটা পেরেতিয়া থেকে একদম দাতারাম শেষ অবধি রোডটার অবস্থা আমি আসার সময় ওটাও দেখে এলাম এবং সেখানে আমি আধিকারিকদের সঙ্গে কথা বলেছি, আগামী 10 থেকে 12 দিনের মধ্যে সেটা টেন্ডার করা হবে। তো এটা অলরেডি সেরে এসেছি, আপনারা হয়তো এখানে ছিলেন না। তো পাশাপাশি দুটো কার্যালয় এখানে উদ্বোধন হবে, একটা যোগালী খামারে, একটা সিমসিমাতে। তারপরে এই প্রোগ্রামের পর আমরা ওখানে যাব, তারপর মণ্ডল অফিসে আমাদের কার্যকর্তার সঙ্গে দেখা করব। এর মধ্য দিয়ে আপনি একজন স্টেট প্রেসিডেন্ট হিসেবে কি বার্তা দিতে চাইছেন কর্মীদের? কর্মীদের বার্তা, আমাদের মানুষের জন্য কাজ করতে হবে এবং তৃণমূল স্তরে বিজেপিকে শক্তিশালী করতে হবে। সেবার মাধ্যমে সংগঠন, যেটা মোদিজি বলছে, সেটা আমাদের করতে হবে। আমরা তো 24/7 কাজ করে বিশ্বাসী যে ইলেকশনে আসলে আমরা আসি, এরকম তো বিষয় না। যেরকম আমরা দেখবেন প্রতিনিয়তই আমাদের এই যে এই সমস্ত অঞ্চলে, এডিসিতে হয়তো আমরা এই অঞ্চলে ভালো ফল করতে পারিনি, তার ফলে তো ডেভেলপমেন্ট বন্ধ নেই বা আমাদের জনসংযোগ বন্ধ নেই। তো আমরা আমাদের কাজ যেটা পার্টি সেটা করবো এবং সমস্ত অংশের নেতাকর্মী যারা আছেন, কার্যকর্তারা যারা আছেন, তাদেরকে বলবো নিষ্ঠার সহিত মানুষের পাশে দাঁড়ানো, ভারতীয় জনতা পার্টিকে শক্তিশালী করা এবং সরকারি সমস্ত স্কিম একদম তৃণমূল স্তর পর্যন্ত পৌঁছে দেওয়া, সর্বোপরি পার্টিকে শক্তিশালী করা, ভারতীয় জনতা পার্টিকে শক্তিশালী করা। Matabari Mondol ni Jonojati Morcha President Chondrojoy Reang pho no kautma thumnai rao ni buskang wo the the ni kautma sakhouh ye khnari ha. Hambai, tini nini channel ni madhyome wo, je Smai TV channel ni madhyome wo, nini kau sungmung no tini ang kau phruhman bai no ekta chance rimo sujug dini no klái ha, nung je sungmung bai ye. Tini khe ro chini keha joining program, Chandrapur RF PC ni bsing klái sing ou, bo Dataram Shakti Kendra ni under wo. Hing khe tini yo ro chini ro joining program wo chini bromnang bo Bidhan Sabha ni MLA, hing khe chini rajyo ni pho no bung president, bini upostiti wo no tini joto tini ro 16 poribar, akhe 67 voter Bharatiya Janata Party yo phai ye brao yak songsa phai ha. Khe abo Bharatiya Janata Party ni ong ye, brao je bo mondol ni ong ye, khe nung sasaoh ong ye pho, ma kau kchai chini Tiprasa ya khe ba. Bo clear kau je buskang keha bisi chini bisi nirbachon tong ou. Abo bisi nirbachon tui ye jara tini je besirbak nuh ha tini yo je joining phainai rao, brao besirbak no mane Gen Z mane jubok. Khe taoh jebhabe Bharatiya Janata Party ni je tribal area wo, jonojati area wo, ADC area wo je development no nuh ye lama, tui, current, bibhinno bisoi pho no chung development khe ou, specially chini Matabari ni bsing yo le chung kaham khe no nuh ou je development ong tongmo. Abo ni bsing yo brao khasouh ye, tini brao kha bai khuh bai khe brao include family no tui, mane bo party yo brao mane hamyag ye tini ro phaimo ni brao no pho khakchangma ri ou. Aini specially Matabari Mondol Jonojati Morcha torof theke no brao no khakchangmung yaphai ou, plus mondol torof theke chini bromna bidhayok ni torof theke bo no, rajyo committee ni chini BJP ni torof theke bo no ang ong ye brao no khakchangmung tei khakham yaphai ou. Ar khe buskang wo brao no tui ye chung tohsisa lama kaham ong nai, ABC area ba ADC area wo chung tre samung kaham tangmai nai hing ye ang brao torof theke no kha ka ou, mane ma chung ja ou. Tini yo pho bo Bharatiya Janata Party wo phaimai ya kong ye tongnai tre dal bidal party rao wo tong ye tongpainai rao no sa kau khe ma de. Brao no pho no kchaih ou, ang tei phuh wo aini je speech pho no ang sa ha, speech pho no ang sa ha clear no, je taoh wo je babe Government of India, je Dasgua scheme, khe tre keha nini PM Janman scheme ni through wo, je babe chini whole Bharatborsho ni bsing yo no, khongthai bara no je babe nai yag tong, je mahine sikha dikha ni hoite, tui kaham no man hoite, lama kaham man hoite, joto suh nini mahine chakri bakri ni hoite no chung kaham khe nai tongmo nuh ou. Aro ni bo yang joto no jara taoh pho no chini BJP party yo jogdan khe rao no ang ma sa ou. Karon chung nuh ha, onek sorkar wo pho no chung nuh ha, chini brouh onek deprive khe tongmo. Kintu tini bo sorkar le sabka saath sabka bikas ni bsing yo, tini chung no bahala khe tuithemo bsing yo, nuhmo ni bsing yo, ang brao joto no jara taoh pho no phai ya khorao. Ang bangma chini torof theke phoning bai pho no kau alap keha phainai mama ba ata phainai, sir phainai hingma pho tongpai ou. Bo sudu chini Matabari area ni tui sam ya. Chini bo including Gomoti district rao pho no, bangma brouh rao pho no phone khe tong ou, arpho somoi slái ya kho, mai ya kho hingma no tong ou. Abo brao no pho ang request khe ou, ba kaham khe no phai ye chung bahala je je zaga wo tui phang tong, tui thenai tong. Brao ni moddhe no bahala khe samung tang ye, jate chini ADC no development khe man bai brao no kabo. Hambai.